Menutupi aurat hukumnya wajib, tapi menutupi kelebihan, menutupi karomat lebih wajib. Orang wali itu supan kelihatan karomat. Ada kita hendak bertampai, bukan mau tahu kalau belum aku aja. Han bepadah kayak itu pula. Tuh lihatin aja. Aku kawa berjejak di banyu, barang kadang tinggalam. Sakti lo kok aku aja. Banding pang kesaktian seorang lan iwak. Seorang bisa berjejak di banyu, iwak pian guring di banyu. Saking saktinya iwak tuh. Ayo jangan hendak nak ungah. Ayo apalah tandingannya kita wan binatang. Sikit-sikit je karomat timbul. Ngaku jadi wali tak? Hanya sikit je karomat ngaku jadi wali. Ngalih benar nih. Tuh lihat jar aku bisa tarabang jar. Burung hari-hari tarabang. Tanding pang kesaktian seorang wan burung. Burung tuh sambil tarabang gen kawainya kawin. Abang tuh dua laki bini bermesraan aja nah. Ayo kita kawalah sambil tarabang dua laki bini. Mana haratnya? Mana haratnya seorang lawan burung? Jauh harat burung. Jangan pina sombong diberi Tuhan kelebihan, jangan. Orang wali itu sebujurnya menutup dengan kelebihan. Supan benar orang wali, kecuali tapalipit, kecuali diperlukan bisa keluar biar. Nang kayak abah guru sakumpul diminta oleh bubuhan Martapura, guru kayak apa nih hari kada mau hujan, tolong guru doakan kepada Allah supaya mau hujan turun. Guru ke halaman guyang sidin pohon pisang rau hujan. Ini karena diperlukan, karena diperlukan diguyang sidin pohon pisang hujan hari. Coba kita guyang pohon pisang. Nah ada rabah pohon pisangnya karena guyang. Napa? Lain babnya, guguyangannya lain. Nah itulah beliau lah, masya Allah. Karomat sidin luar biasa. Bahkan beratus karomat abah guru tuh. Nang ditulis 100 karomat itu cuman nang ditulis, nang kada ditulis banyak lagi pian. Banyak lagi karomat sidin, bahkan bisa sampai ribuan tuh karomatnya beliau lah. Cuman pian na iyanya benar maitihi manusia tuh istiqomahnya. Itu na iyanya. Istiqomahnya. Makanya abah guru tuh jelas istiqomahnya sidin. Maajarnya istiqomah, baamalannya pun istiqomah. Kayak apa aja garingnya tetap. Cuci darah maajar lagi, cuci darah maajar lagi, cuci darah maajar lagi, istiqomah banget. Andaikan ulun lah nang kaya sidin tuh kira-kira perai terus pengajian. Lucut awak, kadanya nyamanan cuci darah, adalah di sini nang suah marasai cuci darah. Uyuh pian sakit, kadanya nyamanan orang cuci darah. Selesai cuci darah memang nyaman awak setumat. Habis sehari 2 hari drop lagi. Seminggu sekali cuci darah, seminggu sekali cuci darah. Ya mun duit kada bakarong itu. Kayak apa? Uyuh pian, tapi hati istiqomahnya beliau. Kalah dengan kita nasihat. Kenapa kita nasihat beribadat koler, sedangkan sidin nang garing cangkal beribadat. Inilah kita, makanya kita nih mau jadi wali. Mindung lali ya. Uyuh banget. Di antaranya persyaratan jadi wali apa? Qillatut ta'am, sedikit makan. Ini sudah belawanan kita. Kita makan ada nang sampai ke pohon gulu kada ampe. Ada ke orang makan kada lewat pohon gulu. Masa sampai ke pohon gulu tuh mahungak. Manit parut. Mahungak. Behindak tuh mahungak. Itu rancak belum puasa tuh rajen nang buka kada na akalan buka puasa. Berbunyi alarm langsung. Nah kada tahu lagi sunat buka puasa tuh udah tahu lagi. Baca bismillah gitu bisa kada. Apa nah guk kada tahu lagi, udah tahu di besa tadi pang bandes ke makanan. Kada lagi makan bandes gitu judulnya. Ih, ngeri benar.
hati-hati jangan dibiasakan minum es waktu perut kosong, hantamnya jantung pas mati mbah buka. Ayo kada kegembangan ngintok sampai parut nih hibak penan banyu, maka tarawih imamnya lacu pulang parut hibak on banyu nah gulak bunyi parut gulak bunyi parut. La ilaha illallah. Ih kadanya nyamanan orang tarawih nah kayak itu. Balagina mau ngak nah hibak wan nasi itu nasi sampai kadada di kota Terim Hadramaut. Itu orang buka puasa kada suah makan nasi. Di Hadramaut itu orang buka puasa paling wadai-wadai halus, minumnya minum teh atau banyu putih cukup. Habis itu mereka sembahyang maghrib. Selesai sembahyang maghrib, sembahyang sunat tasbih. Itu biasa yang digawe di pondoknya Habib Umar bin Hafiz. Selesai ba'diyah maghrib, sembahyang tasbih. Tuntung sembahyang tasbih, hanyar makanan. Hanyar makan nanta barat, makan nasi, lauk ayam, lauk kambing. Itu imam maghrib. Selesai makanan, bulikan ke asrama, guringan. Disuruh guring. Karena ada kepala asrama dibanguni, disuruh mandian. Sunat mandi sebelum sholat tarawih itu sunat. Sunat hukumnya. Mandian, tuntung mandian, hanyar tarawihan 2 juz. Samalaman 2 juz. Biasanya dua ada Habib Umar. Jadi sebulan 2 kali tamat dalam tarawih. Kayak itu orang-orang di sana tuh bujur-bujur menghidupakan Ramadan. Ada kita nih, wah, wawayahan ramainya Ramadan. Tapi orang di Terim lihati, orang di Hadramaut ada nan tarawih 100 rakaat samalaman. 100 rakaat pian. Baalih piana, nya masjidnya beturang di sana jamnya belain-lain. Isya selawan 20 rakaat pertama di sini, kena pindah lagi ke masjid sebutingnya, pindah lagi sampai ada nan tarawih itu dari jam 2 sampai jam 4. Bila tuntungan sahur orang. Tuh orang di sana bujur-bujur mencari pahala di Ramadan. Nah kita nih masih nang mahawahawai lagi. Bahanu kawang gunakan, bahanu kada. Quran aja di Ramadan ada nang ada tagatuk. Maka Ramadan ini syahrul Quran, bulannya Al-Quran. Timbul Al-Quran kada digetuk. Ulun suah tau bulik caramah nangar binian baca salawat badar umak di sepeda motor mangalangkang tertawa. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Apa ya kau bacaan nengin mimpin. Ya jebuhannya jadi kada diunjuki mikrofon rangwat muha ajar han mahaji kayak itulah awak sudah haji udah bagel kayak itu orang tuh pintar pang kayak itu nah nyaman-mantah awak tuh Tuhannya tukang pembukuan Yasin pun mau unjuk mikrofon ke orang dipikirkan banyak akan nampak sih suruh inya mimpin wah nanti habeliliwe ya itu orang anakku ini kada menghina ada bang cuma pengalaman jadi ku sambat supaya jangan ada nang kayak itu. Nah kalau jauh nih lah yaunya nih kemana lah melencengnya nih kisah nang syaitan timbul lah yau tak situ yuk jauhnya dah bulikakan ke pembahasan awal. Jadi di tengah-tengah perjalanan Nabi dilalaikan oleh syaitan, oleh iblis, nah hendak melayawakan perjalanan Rasulullah. Dan memang musuh kita itu yang paling pertama iblis. Ketahuilah oleh kita semuaan bahwa iblis itu bukan orang bungul. Iblis itu berapa ratus tahun inya jadi penasehat malaikat. Jibril tuh anak buahnya bahari. Sebelum inya jadi iblis namanya Ajazil. Inya bisi anak buah. Itu anak buahnya. Malaikat nang lain di bawah inya. Inya na tukang nasihati. Cuman sebuting inya bisi penyakit sombong. Inya kada mau hormat lawan Nabi Adam. Ketika disuruh oleh Allah, ya malaikat isjudu li Adam. Malaikatku sujud hormat ikam Adam semuanya.
illa iblis. Iblis kada mau, aba wastakbar, enggan, sombong hapulang, merasa hebat. Sampai iblis berucap, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Pian ya Allah, hai maulah ulun daripada api, inya daripada tanah, mana mulainya ulun lawan inya. Sampai berucap nangka itu iblis. Apa jawaban Allah? Ukhruj minha fa innaka rajim. Keluar ikam ni orang yang terkutuk. Keluar ikam dari sorga, ikam orang yang terkutuk. Mulai di situ tuh iblis diusir daripada sorga, diam di neraka. Tapi sebuting permintaan iblis, ya Rob, panjangkan umur ulun, jangan sampai ulun mati kecuali ulun sudah berhasil menggoda umat Nabi Adam, anak cucu Nabi Adam. Jadi bahasa istilah di film tuh dendam kesumat, dendam kesumat daripada iblis. Pokoknya tugas iblis saban hari ma'aur kita. Itu aja. Iblis tuh anak pulang pian, anaknya tuh namanya syaitan. Syaitan ini macam-macam pulang. Beda iman seseorang, beda kelasnya syaitan nang ma'aurnya. Ada syaitan namanya walhan. Walhan ini syaitan spesialis ma'aur orang beribadat, mewaswasi orang beribadat. Walhan gawiannya. Jadi ada orang bodoh biasanya diwaswasinya. Nah, bodoh tuh saparapat jam gak ada tuntong. Kikeh banyu. Termasuk orang bebasuh bakame kayak itu juga. Kita kan bakame itu disuruh, caranya nang kaya Rasulullah menyuruh kita bakame. Nah, itu kan caranya kita nih bakame. Caranya bakame kan sing-sing dulu salawar kan. Dipacul dulu salawar kayak itu kan. Nah, kan berduduk ini lah. Sebuting batis diduduki, sebuting dicagatakan. Nah, kamu keakan awak sedikit. Itu orang bakame. Cur bakame. Dah selesai, habis istibro, beberasih. Dari ujung kita urut. Nah, 1, 2, 3. Ini mapas anuannya. Diurut talo kali lah, sudah bedehem kawan. Bedehem atau kayak apa yuk supaya banyu kami itu tiis. Bisa digoyang-goyang. Nah, pian bungkukkan goyang. Nah. Rasa-rasa pina kurang tiis, pindah batis boleh. Goyang-goyang lagi. Nah. Dah, itu mun sudah digawi berataan ke itu tinggal kuboy bersih. Bersih itu dah. Tapi tetap ngarannya walhan to ma'aur pian. Di aurnya belum bersih lagi. Itu pasti gitu. Itu gawian walhan. Belum bersih lagi jarnya. Kayak itu tuh panggawiannya dah. Mandi wajib gitu juga, bangun malam mandi wajib tuh jam 4 subuh. Setengah jam sebelum adzan subuh sudah mulai mandi. Jam berapa nah tuntong naik mandi? Jam 6:30. Orang waswis 4 drum banyu habis kada naik. Desau baku buai kada ampe-ampe. Han nyaman lah orang waswis. Naudzubillah min dalik gawian si walhan dah. Sembahyang itu juga. Astaghfirullah. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas. Sholli fardhu. Allah. Astaghfirullah. Ya ulun suwah tetamu orang sembahyang isya 4 rakaat dari awal orang qomat sudah ada di masjid. Kawainya mengangkat takbir pas imam sudah tahiyat akhir. Parak salam de imam hanya kawa mengangkat takbir la ilaha illallah jago bunguanya. Bujuran orang waswis tu bubungulan. Al waswasatu minasyaiton au khabalin fil agal. Waswas itu datangnya daripada syaitan
khobal fil agal. Khobal itu apa? Error. Ada pagat lambaran di orang keluar. Bahasa kita gigilaan bahasa kasarnya. Orang waswis itu ya gigilaan. Siapa? Nah ampun ulahan syaitan, ngarannya walhan. Ada syaitan spesialis diam di pasar. Kalau kada salah namanya Zallanbur. Nama syaitan spesialis di pasar. Ini gawiannya ma'aur orang transaksi jual beli. Kayak apa caranya inya maulah pedagang tuh supaya culas. Kayak apa caranya inya maulah supaya barang KW dipadahkan asli. Di aurnya padahkan ja. Ini orang jauh nih tahukah? Ada syaitan spesialis menghancur rumah tangga orang. Namanya dasim. Dasimun, dal alif sin mim, dasim. Si dasim jangan nak bengaran dasim lah. Ngaran syaitan tuh tahu kah? Timbul kena ngaran Ahmad Dasim. Separuh baik, separuh malah lain kelakuan. Dasim, dasim tuh ngaran syaitan. Tugasnya mah apa? Ma'aur orang dua laki bini sampai si laki itu tak ucap kata-kata talak. Itu gawian dasim. Makanya di rumah tangga tuh diulahnya panasan, bakalahian supaya sarak. Nya himong bila nih orang sarak hore, nya tepuk tangan nya. Melihat orang sarak tuh makanya kata Rasulullah abghadul halal indallah at-talaq. Sesuatu yang halal paling Allah benci adalah perceraian. 2 tahun berturut-turut bini kada suah dinafkahi, bini kada terima, diaduakannya ke kantor urusan agama. Pengadilan menjatuhkan. Bila bibiniannya bayar 10.000 sebagai ganti, sebagai iwat, jatuhlah talak satu si laki sesuai dengan perjanjian inya. Atau misalnya laki napa kada memberi nafkah batin 2 tahun berturut-turut, mulai imbah kawin bini desuah lalu digetuk. Atau misalnya bini menggugat lantaran lakinya panamparan, salah sedikit tapau bini, salah sedikit nah napa ada ditawakakan ke bini, ada lah segar takut kamu habini, ada HP takut kamu habini. Bininya kada terima karena fisiknya disakiti oleh lakinya. Boleh kadanya menggugat ke pengadilan? Boleh, karena ini dibenarkan oleh agama. Adalah nang kada dibenarkan ya perceraian tuh. Ada contohnya kayak ini. Bini kada nerima laki bebini 2. Pokoknya aku bila pian bebini 2 aku minta cerai. Ini perceraian yang tidak dibenarkan. Karena sejatinya Islam pun menghalalkan demikian. Nah, kenapa yulah bibinian tuh diulah Tuhan kayak itu yuk. Budilnya kayak sifat tidak rela berbagi itu nah. Padahal sejatinya wanita itu adalah orang yang paling suka berbagi. Ia rela membagi kasih sayangnya kepada anaknya. Anak betujuh rela dirinya terpontang-panting, yang penting anaknya bahagia ketujuhnya. Rela berbagi. Sampai-sampai bibinian tuh nang sudah di dalam muntung, anaknya mahandaki di luak. Ma ulun mintanya nang di muntung pian, maluak nah beriakan ke anak. Rela berbagi. Wanita tuh sejatinya makhluk yang rela berbagi. Tapi kenapa? Ketika urusan itu kok tidak rela ya? Aku nih tak habis fikir lah. Macam mana nih penyelesaiannya? Aku tak habis fikir. Kok bisa ya? Aneh itu ya. Bahasa Malaysia sasat nih. Aneh juga biar ulun mikirakan kayak itu nah. Pokoknya modelnya kada rela lah piala tuh digilir kayak itu nah. Itulah sudah. Lu berdiri ya binian. Jangan terlalu banyak pandir guru urusan nakaka itu. Mau hendak merasakan ulun jadi pian jadi ulun pulang ya rasanya. Nah, nangka ini nih bukan urusan menyelesaikan masalah. Masalahnya kita nih sudah jadi lelaki, kenapa lagi berubah jadi bibini.
Amunnya nang lalaki ini berubah jadi bibini habis daur alam. Jangan baparak nang lah, jangan, tuh orang dilaknat oleh Allah. Allah sudah maulahkan dia di lalaki dirubah hakun batatak. Itu tuh ditutup, diulah kayak bibinian. Di sini kada ada bangkak, disuntik supaya bangkak. Diulahkan, ngaran berganti. Ya tadi siang ngaran An-Nur, malam Nuriyah, berganti ngaran. Napa-napa kah? Itu dilaknat. Sama bibinian sudah jadi bibini berubah jadi lalaki, dilaknat juga. Malah laki banget kelakuan, dilaknat. Hati-hatilah. Ini syaitan ada ngarannya dasim, nang ma'aur urusan rumah tangga, dasim. Jadi mau ada manusia tujuh menghancur rumah tangga orang, itu sahabatnya dasim, sahabat dasim. Ada syaitan yang spesialis ma'aur orang-orang kelas tinggi. Orang-orang kelas tinggi diaurnya. Siapa yuk? Contohnya nang diaur oleh si apa ngarannya si orang nang kelas tinggi nih, ngarannya siapa? Syaitan abyad. Syaitan abyad. Bahasa kita tuh abyad putih lah. Syaitan putih. Syaitan abyad. Apa gawiannya si syaitan abyad? Gawiannya syaitan abyad ini ma'aur orang-orang kelas tinggi. Jadi orang-orang soleh, orang-orang wali, orang-orang yang apa namanya yang sudah mendekatkan diri kepada Allah. Ini inya nan turun tangan. Jadi kelas-kelasnya syaitan itu bagi ringan iman kita. Bila iman kita kuat, syaitannya nan turun kuat juga. Bila iman kita sekelas camat, camatnya syaitan nan turun. Iman kita sekelas bupati, bupatinya syaitan nan turun. Jadi tandingannya tuh selalu ada kayak itu nah. Makanya orang wali sekelas Syekh Abdul Qadir Jailani digoda oleh iblis, digoda oleh syaitan. Sampai cahaya nyarak banget. Hei Abdul Qadir Jailani, aku adalah Tuhanmu. Mulai hari ini kuhalalkan minuman keras kepadamu, zina kuhalalkan, mengambil yang tidak hakmu kuhalalkan semuanya, karena kamu hamba pilihanku. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani orang yang kuat syariat, syariatnya kuat, hakikatnya kuat, kada kawa diaur. Akhirnya apa? Ikhla' ya la'in, pergi ikam wahai yang terkutuk. Sidin tahu bahwa itu syaitan, itu iblis. Bah diucapi sidin pas bau hangit, langsung hangit lagi, terbakar.